Kementerian Pertahanan Malaysia telah membuat tender pengadaan 18 unit pesawat Fighter Lead in Trainer, Light Combat Aircraft, FLITLCA. Pesawat FLITLCA tersebut nantinya akan memperkuat pertahanan Royal Malaysian Air Force, RMAF. Salah satu pesawat tempur yang ditawarkan kepada Malaysia ialah FA-50 dari Korea Aerospace Industries, KAI. KAI telah menawarkan varian terbaru dan paling terjangkau kepada Malaysia. Hal ini dibenarkan oleh Mayor, B. Mo Iswandi Mo Sarif, Chief Financial Officer, CFO, Kemalak Systems SDN yang merupakan mitra lokal untuk perusahaan pembuat pesawat dan pertahanan Korea Selatan. Jika pesawat FA-50 Blok 20 yang dipilih, Malaysia dan RMAF adalah negara pertama di kawasan yang menggunakan varian FA-50 Blok 20 yang juga dilengkapi dengan peralatan untuk melakukan pengisian bahan bakar di udara, katanya dilansir dari Defense Security Asia. Jika pesawat VAL 50 dipilih sebagai pesawat FLITLCA pilihan RMAF, maka varian yang akan digunakan berbeda dengan yang digunakan oleh Angkatan Udara Thailand, T50TH, Filipina, VAL 50, dan Indonesia, T50I. Kemampuan mengisi bahan bakar di udara merupakan salah satu spesifikasi yang ditetapkan oleh RMAF. Angkatan Udara Filipina menggunakan 12 pesawat F-50 dalam varian leca, sementara Angkatan Udara Thailand mengoperasikan 14 varian T-50 termasuk dua yang dipesan dari KAI baru-baru ini. TNI Angkatan Udara juga menggunakan sekitar 22 unit pesawat T-50. Pesawat F-50 Blok 20 yang ditawarkan KAI ke Malaysia merupakan varian yang lebih mumpuni. Pasalnya, V50 Block 20 telah diupgrade dan dilengkapi dengan berbagai perlengkapan untuk menjalankan berbagai misi dan operasi, selain untuk melatih pilot. Menurut Mo Iswandi, pesawat V50 Block 20 yang ditawarkan Kai ke Malaysia umumnya dilengkapi dengan berbagai peralatan canggih seperti sniper advanced targeting pod, meriam 20 mm, rudal M9, GBU-12LGB integration, GBU-38JDAM, join direct attack munitions dan rudal AGM-65 Maverick. Selain itu, pesawat F-50 Block 20 juga akan dilengkapi fasilitas air-to-air refueling probe, AAR probe, untuk melakukan pengisian bahan bakar di udara dan link 16 block upgrade 2. Fasilitas AAR probe akan memastikan bahwa pesawat F-50 Block 20 mampu beroperasi pada jarak yang semakin jauh. Selain itu, kata dia, ada juga opsi pekerjaan upgrading yang bisa dilakukan di masa mendatang karena hal yang akan ditingkatkan masih dalam proses pengembangan oleh Kai saat ini. Di antaranya, itu termasuk 300 galon eksternal full tanks dan kemampuan beyond visual rank, BVR, berupa rudal udara ke udara, AMRAAM, M120 beberapa perbaikan dan upgrade lagi, pesawat Fa-50 Block 2 yang ditawarkan KAI sudah bisa dikategorikan sebagai pesawat MRCA, Multi Role Combat Aircraft. Dalam wawancara sebelumnya, Mo Iswandi juga menginformasikan bahwa KAI juga membentuk final assembly line untuk pesawat Fa-50 di Malaysia, jika pesawat tersebut terpilih dalam tender RMA FFLI TLCA. Tawaran untuk membuat fasilitas perakitan akhir untuk pesawat FA-50 di Malaysia merupakan bagian dari program mitra kolaborator industri yang ditawarkan oleh KAI bersama dengan mitra lokalnya, Kemalak Systems. Untuk pertama kalinya, Malaysia akan memiliki fasilitas perakitan akhir pesawat tempur, Kemalak Systems telah mengusulkan kepada KAI untuk membangun fasilitas perakitan akhir untuk pesawat FA-50 di Malaysia dan KAI telah menyetujui dan memasukkannya ke dalam penawaran mereka ke Kementerian Pertahanan kata Mo Iswandi dalam wawancara. Kai telah setuju untuk berinvestasi dalam menciptakan fasilitas perakitan akhir untuk pesawat V-50 di Malaysia, tetapi keputusan akhir ada di tangan pemerintah. Secara keseluruhan, keberadaan pusat perakitan pesawat V-50 di Malaysia akan berdampak positif bagi negara secara keseluruhan dan upaya Malaysia untuk menguasai teknologi tinggi, terutama yang terkait dengan penerbangan, ujarnya. Selain pusat perakitan akhir pesawat V-50, perusahaan KAI juga menawarkan untuk mendirikan pusat maintenance, refurbishment and overhaul, MRO, bagi pengguna pesawat. Sebelumnya diberitakan, Malaysia sempat menolak untuk membeli KF21 Boramai pesawat tempur yang dikembangkan Kai dengan Indonesia. Dalam sebuah wawancara dengan majalah pertahanan berbahasa Inggris, Asian Defense Journal tahun lalu, Kepala Angkatan Udara Kerajaan Malaysia, Jenderal Tan Sri Akbal Abdul Samad, mengatakan mengenai rencana Malaysia melirik KF21 Boramai. Menurutnya, meskipun para perencana program CAP55 terus memantau evolusi sistem pertahanan di pasar, masih terlalu dini untuk memastikan kesesuaian pesawat KF-21 Boramae bertentangan dengan kebutuhan RMAF. Selain fa 50 kandidat kuat lainnya untuk mengisi tender Malaysia ialah Leonardo M346 dari Italia. Yang menarik perhatian ialah di RMAF adalah bahwa Leonardo dibuat oleh pabrikan Italia, seperti helikopter AW139, termasuk pensiunan pelatih air maki MB339CM. Keakraban Leonardo di pasar Malaysia membawanya ketawaran yang kompetitif.